surat neraka. Ju'ina linnasi hubbus sawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqatarati minaz zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harsh. Dzalika mata'ul hayatud dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Qul a'unabbi'ukum bi khairim min dzalikum lilladzina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Min tahtihal anhar khalidina fiha wa ajwajun mutahharatun wa ridwanun minallahi wallahu basirun bil ibad. Dijadikan indah pada pandangan manusia kecintaan kepada apa-apa yang diingini, yaitu benar nggak nih Pak Dede yang diingini itu, yaitu wanita-wanita, anak-anak, harta yang banyak dari jenis emas, perak, kuda pilihan, binatang-binatang ternak, dan sawah ladang. Benar tuh, Bu? Ayat ini saja tuh, Bu. Hayang boga cacing tuh. Itulah kesenangan hidup di dunia, dan di sisi Allah lah tempat kembali yang baik, yaitu surga. Katakanlah, inginkah aku kabarkan kepadamu apa yang lebih baik dari wanita-wanita, yang lebih baik dari anak-anak, yang lebih baik dari harta yang banyak dari emas dan perak, yang lebih baik dari kuda-kuda pilihan,
yang lebih baik dari binatang-binatang ternak dan dari yang lebih baik dari sawah ladang. Mau nggak dikasih tahu? Mau. Mau baik nyebutnya. Untuk orang-orang yang bertakwa kepada Allah, pada sisi mereka ada surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya. Dan mereka dikaruniai istri-istri. Ingat Bu, istri-istri. Berarti ya seberiji. Lebih hiji. Wah, bisa jadi 10. Dan mereka dikaruniai istri-istri yang disucikan. Disucikan teh maksud nama parawan Bu KB. Ini untuk peotnya. Serta keridhaan Allah, dan Allah Maha melihat akan hamba-hambanya. Jadi ini Bapak Ibu pengumuman dari Allah Subhanahu wa taala. Di 2 ayat yang dibaca sebelumnya bahwa ditegaskan muslim pasti akan dimenangkan asal bertakwa kepada Allah dan hari kemudian. Kemudian dibuktikan pada saat terjadi perang antara kafir dengan muslim, kafir lebih banyak dari muslim, ternyata orang kafir melihat orang muslim itu demikian banyak. Itu karena pertolongan Allah. Dan akhirnya dimenangkan. Jadi jangan sampai merasa pesimis terhadap sesuatu meskipun kita jumlahnya sedikit. Nah, di ayat berikutnya ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa dijadikannya indah di mata kita wanita-wanita. Makanya besok ribut urusan wanita, Bu. Saya ribut dengan istri saya gara-gara aya nu geulis ngaliwat mencrong gitu. Ngambek, Bu. Berarti naon atuh mata-mata sorangan dipanggil ku sorangan ibu nya. Anjing ribuh nih punya. Oh, gitu ya, Bu ya. Ya mah dicontohkeun teh pun bojoe da mun Padang, budak Padang mah Padang, lamun aya Padang mah deh. Oke, sekali-kali nya lamun aya. Kemudian anak-anak, Bapak Ibu suka mengganggakan anak, tuh anak abdi, asa gitu. Kan hayang dijadikan iya anak-anak tebunya, masuk hayang gantikan nggak gantikan bapak, nah kan anaknya ayeuna keur usum, eta teh dunya Bu, dunya nu kitu teh serakah begitu teh Bu, ngaranna teh dunya hayang ngajadikeun anak pengganti. Nah deui atuh bisa jen itu punya. Ya. Kemudian harta yang banyak dari jenis emas dan perak dibagi-bagi ayeuna siga nu heueuh nya punya bagi-bagi harta siga nu ti si eta wae padahal eta teh duit rakyat ku kabeh oge menang nyieum ya kan naurna pajak rakyat tapi rakyat atuh we nya Bu dibagi-bagi teh dibagi kaos dibagi semua atuh terus patah hebat padede kan ibunya padahal ini patang padede duit kurang keneh eta teh punya teh kabobodo ya kabobodo tenjo kapamaran tinggal dari jenis emas ataupun dari jenis perak termasuk kuda-kuda pilihan kan di orang malah menanggung boga kuda dianggap beunghar dianggap hebat punya ke kawin ke jeung kuda kan gitu Bu ya jeung kuda pemajikan mah diantepkeun Bu ya aya gitu Bu. Kemudian binatang-binatang ternak punten Bu ting boga baturan ya boga domba Garut hiji ari pamajikan anak gering mah Bu titah ini sorangan ka puskesmas titah ini sorangan ka yayasan ka rumah sakit domba anak gering dibawa dikekepan Bu itu padanya cager teh jelema lamun geus cinta dunya teh binatang ternak nya sigana kuring ge sarua Bu lamun hayam kuring keur rame di ditu cekcok ribut nya langsung kaluhur aya naon tapi lamun pada dede jeung pada dan ribut mah keun bae antep gitu kan ya terus masa gitu Pak ya kemudian disebutkan dan sawah ladang Ibu Bapak lamun geus boga sawah ladang tuh nu itu nu abdi sawah lega tuh nu itu nu abdi Tegal lega tuh nu itu nu abdi Balong Gede tuh nu itu di abdi Tegal luar ya Ibu ya eta ngaran tempat di Bandung punya tuh itu tuh Pasir Impun Batur gitu punya. Jadi itu semua adalah kebanggaan yang kalau seandainya tidak dibaktikan fisabilillah, tidak diinfakkan, lamun istri tidak dididik untuk di jalan Allah, lamun
anak tidak dididik di jalan Allah, lamun harta tidak digunakan di jalan Allah, lamun kuda tidak dipakai perang, malah dipakai dielus-elus ngumpul ke kebanggaan, ya. Kemudian lamun binatang-binatang ternak tidak dijadikan penghambaan, malah dina waktu adzan oge lamun manehna keur keneh ngubaran domana, nguput doma terusnya, ngelus doma pokok kana adzan, ya. Kemudian dan sawah ladang, lamun keur ngurus sawah, bebeakan Bu, belaan hutan di babat eknyen sawah jeung ladang. Punya kemlak cingkong, tubuhna jagung. Punya ya. Ya. Eta teh dunya, Bu. Punya. Hayang naon? Hayang dunya. Ujung-ujungna naon? Hayang menguasai. Geus menguasai kumaha? Paeh ujung-ujungna mah, Bu. Nah, terus kayak gitu mau apa ya? Paeh ujung-ujung nama. Ya. Nah, lamun geus paeh terus kumaha? Wanita-wanita yang tidak dididik tidak akan memberikan manfaat. Anak-anak yang tidak dididik dengan baik tidak akan memberikan manfaat. Harta emas, harta perak paling diparake diparebutkeun kuno harirup kan itu dijadikan warisan. Kemudian kuda-kuda nah milu dikubur ente paling kokoreh we di luhur dunungan aing cenah ke dikubur tidinya nya bari nyabutan rumputna gerhakanan manehna we gitu nya eta kuda nu rada ngarti, kuda nu teu ngarti mah bodoh teuing ya Bu ya. Kemudian ada yang disebut dengan binatang-binatang ternak. Itu kalau dijakati, kalau dijadikan kurban, dijadikan akikah, dijadikan untuk sedekah. Kemudian sawah ladang, kalau dimanfaatkan, diwakafkan, dijieun masjid, dijieun musola, dijieun pesantren, itu hanya akan bermanfaat kalau begitu. Kalau tidak, semuanya hanya akan menjadi beban yang harus dipertanggungjawabkan. Dari mana kamu dapatkan duitnya, kemudian diapain setelahnya kamu dapatkan. Gitu Bu ya. Hanya akan jadi kebanggaan, maka akan jadi malapetaka. Nah, sedangkan bagi orang-orang yang beriman disebutkan, inginkah aku kabarkan kepadamu apa yang lebih baik dari yang demikian itu. Artinya, bagi yang tidak punya wanita-wanita cantik, bagi yang tidak punya anak-anak, bagi yang tidak punya harta dari emas dan perak, bagi yang tidak punya kuda-kuda pilihan, bagi yang tidak punya peternakan, bagi yang tidak punya sawah ladang, yang penting ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia akan mendapatkan surga. Di dalamnya ada wanita-wanita perawan yang banyak. Kepada dia alhamdulillah atuh teh di dunia geus sugan di surga tapi teu bari salatnya anger wae Bu nya. Geus boga istri teu dididik sina ngaji, teu dididik sina ibadah, anger wae malah diminta pertanggung jawaban. Ya. Boga anak teu dididik sama. Ya. Ya. Jadi di sini disebutkan bahwa di surga itu mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya, dan mereka dikaruniai istri-istri yang disucikan, serta keridhaan Allah. Yang paling penting yang terakhir ini, keridhaan Allah. Istri mah di dunia ge aya, parawan ge loba, keridhaan Allah mah hese. Ya kan gitu Bu ya. Dan Allah Maha melihat akan hamba-hambanya. Jadi yang paling penting di sini adalah kata terakhir ini, Allah Maha melihat hambanya. Allah Maha melihat dan kita merasa dilihat. Itulah yang disebut ihsan. Apa Bu? Ihsan. Kalau iman apa Bu? Iman itu digetarkan dalam hati, diikrarkan dengan lisan, dibuktikan dengan amal perbuatan. Hakikatnya ada 6 iman, kan gitu ya. Kalau Islam apa Bu? Islam itu perbuatan yang menyertai keimanan. Ada sholat, ada syahadat, ada sholat, ada zakat, ada haji, ada puasa, ada haji. Itu rukun Islam. Ada ihsan naon? Selalu merasa dilihat Allah dalam ibadah. Itu ihsan. Iman, ilmunya, ilmu tauhid. Nah, lamun di IAIN karena usuluddin. Nah, akidah, lamun dina nadom ibu-ibu aqaidul iman. Riaqaidna iman eta aya 50 perkara. Ya kan gitu Bu ya? Apa Bu? Ya insyaallah lah teh apal dunia da katingalina mah gitu nya. Kemudian berikutnya adalah yang namanya Islam adalah rukun yang 5.
Ya, rukun yang 5. Insya Allah kita sudah melaksanakan. Iman juga sudah manteng gitu ya. Kemudian Islam ini fakultasnya kalau di IAIN itu di UIN itu namanya fakultas syariah, hukum-hukum syariat. Nah, jadi usuluddin syariah. Nah, kemudian ayah oge yang namanya ilmunya ihsan. Ihsan itu merasa dilihat Allah dan kita beribadah seolah-olah melihat Allah. Gitu ya. Ilmunya tasawuf. Ya, diajarnya torekat. Nah, gitu torikoh. Nah, ilmunya ayah macam-macam jurusannya, ada adab ya, ada etika, tergantung namanya disebut apa. Jadi ada orang yang tidak beradab dan tidak beretika, berarti dia itu memang tidak beriman dan tidak berislam. Sok sanajan KTP-nya Islam. Sebab apa? Tidak mungkin ada rukun iman di dalam dirinya, tidak mungkin menjalankan Islam kalau seandainya dia tidak merasa dilihat oleh Allah. Ketika dia merasa dilihat oleh Allah, ketika dia menjalankan syariat Islam, ketika dia mengakui segala keyakinannya tentang keimanan itu, tentang tauhid, maka itulah orang yang disebut ma'rifat. Jadi ingat ayat 4 kan, bu sok diributkan di orang mabu, hakikat, syariat, tarekat, ma'rifat. Usiat mah teu asup. Ya. Usiat naon? Teu asup eta mah bu ya. Aduh abdi mah teu tiasa tarekat, teu tiasa ma'rifat, teu tiasa syariat, teu tiasa hakikat, teu geus usiat bae mah tunya dahar baso sing loba jeung pedas kayak keluar langsung turut gitu ya. Teh nu kitu bu disebut ngaji teh tapi mimiti karena rukun iman dapatkan hakikat. Rukun Islam dapatkan syariat. Ihsan ngarasa ditinggali ku Allah, ngarasa diawasi ku Allah, dapatkan torekat dengan cara torekat itu mencari jalan kumaha carana supaya abdi teh ngarasa ditinggali Allah, udah rek macul bebersih heula bisi aya orai bisi aya naon, bismillahirrahmanirrahim. Moal capek Pak ngaca kali we mun salapangan capek anggar. Jadi jelema anu tarekatna bener mah teu pernah capek Bu. Matak sok sing kuring mah suka apa namanya memperhatikan ada seseorang yang gada gidig ka itu ka dieu kacapek. Capek, selalu siap dalam dirinya. Bahasa ini mah yes, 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 kan? Tapi karena diajak kerja bakti 2 kali, guys, nangtung, bari nyekal pacul, itu banyak. Itu Pak Dede. Nah, lamun udah sampai ke tingkat yang 3 ini, maka nanti akan mencapai ma'rifat. Dia akan selalu ingat Allah, selalu ingin membaca ayat-ayat Allah, selalu ingin membersihkan hati, selalu ingin berbuat baik. Ya, begitu Bapak Ibu. Ya, selalu cinta Allah, bersih hati dan amal soleh. Ketika kita cinta Allah, maka yang harus dilakukan pertama adalah membaca suratnya, kemudian kita bertakarub, mendekatkan diri ke Allah Subhanahu wa taala, geus mendekatkan kudu hayang barang bere ke Allah. Barang bere ke Allah kumaha caranya, Bu? Sedekah. Barang bere nama ka jelema tapi hakikatnya lillahi ta'ala. Bu, Pak, pan pernah bobogohan baheula. Jadi lamun ma'rifat itu ciri pertamanya adalah bogoh. Lu bogoh kumaha, Bu? Dikirim surat, dikirim WA, kayak gerak-gerik muka. Ayat isi doi, iya ganjang dibuka anu saja ngumpul di handapku, dah yang buka iya. Anu ieu di mana Pak Dede, Pak Dadar, Neng Lilis, ganjang dibuka. Tah heula, ayeuna mah. Ayeuna mah paling nanyakeun eta di sangu di luhureun parenya kan itunya. Ya. Jadi bogoh dia tergantung waktu Pak Dadan. Baheula bogoh pisan ayeuna mah ketinggal saeutik deui. Ya kan gitu ya. Wong lah teh elal ada di anger gitu istiqomah kok kita kan saukur ada benar gitu ya udah pasti meluntur ya. Tapi pas meluntur dicas deui Bu supaya ditingkatkan deui. Nah cara ngecasnya dengan cara dibaca. Namun cinta ke Allah kudu dicas Bu. Gimana ngecasnya? Dibaca ayat-ayat Al-Qur'an. Suka teu suka, cangkel teu cangkel di dia, sebel teu sebel, tuluh teu tuluh, lamun maca Quran insyaallah dicas hate Allah Subhanahu wa taala. Hanya Bapak Ibu lamun geus capek baca ayat-ayat Allah, moal capek deui. Penyentuhin keringet geus nepi ka mana-mana baca.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna ma'al usri usran, inna ma'al usri usra. Akhir deh ibu. Tapi bari ngadahar kue, bari ngadahar bala-bala, martabak, minum sing loba. Nya Allah bari jeung geus maca eta unggul. Nah, eta mah hakikat teu make syariat. Karena jadi dibalik gitu nya. Tetep torekotna kudu dijalankeun. Ya, gitu. Nah, lanjut ke ayat ke-16. Alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adzaban nar. الصابرين والصادقين والقانتين والموفقين والمستغفرين بالأسحار. Sadaqallahul azim. Yaitu orang-orang yang berdoa, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami telah beriman, maka ampunilah segala dosa kami dan peliharalah kami dari siksa neraka. Yaitu orang-orang yang sabar, orang-orang yang benar, orang-orang yang jujur, orang-orang yang tetap taat, orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, dan yang memohon ampunan Allah di waktu sahur. Bapak Ibu, yang tadi itu diceritakan ada orang mukmin, ya, ada orang kafir. Orang kafir itu pasti akan dikalahkan oleh orang mukmin. Itu yang pertama, Bu, dari ayat yang dibaca tadi. Kemudian mengapa bisa terjadi begitu? Ada buktinya enggak? Bukan omong doang, bukan COD, bukan cuma omong doang. Ada, pernah terjadi di waktu perang Badar, mukmin cuma sedikit, kafirin loba, banyak. Kemudian yang terjadi adalah orang kafir kocar kacir. Mukminnya mukmin yang istiqomah. Nanti juga akan terjadi di waktu perang Uhud ketika mukminnya terjadi ketidaksepakatan di dalam pembagian perang pembagian peran di dalam perang, maka terjadi kekalahan. Karena ada unsur kesombongan. Nah, karena unsur penggoda. Apa yang bisa menggodanya diterangkan di ayat berikutnya, yaitu wanita, anak. Itu unsur-unsur penggoda, artinya duniawi, ya. Kemudian apalagi Bu tadi? Perhiasan perak, perhiasan emas, maksud nama duit Bu, cuan mun aya nama punya perhiasan perak dan emas teh cuan, ya. Pakai bahasa ayeuna Bu, sama baheula mah can aya cuan. Ya, doku atau Bu, hepeng, nanti Bu, fulus, nanti Bu, receh, nanti Bu, angpau. Ini kan Ibu ya. Nah, ini paling populer ke rusum pemilu nanti. Angpau, angpau. Itu jelas tentang angpau na kan mereka kaosna wengku jeung hatur nuhun kan gitu Bu nya. Aya gitu. Payung teh gitu Bu. Ya tergantung heula saha nu rek dipilihna. Nah, berikutnya adalah apa? Kuda pilihan. Lamun di dia kuda disebut, lamun ayeuna mah Pajero, Kijang. Naon Bu? Alphard. Baheula mah kuda wungkul Bu. Ayeuna mah naon? Rubicon. Naon deui Pak?
Api-api itu nyaramo ibu teh punya kita mobil nusuk ngalaliwat di jalan Fortuner, Pajero, naon deui Pak nu can disebut. Lamborghini, berarti Pak Tatang gaduhan Lamborghini. Gaduhnya Pak, misalnya di kieu teh nya meser Lamborghini punya. Naon deui Bu? Ferrari, naon deui Bu? Pan ayeuna nu katangkapnya koruptor-koruptor kelas kakap, begitu dicek di imahna teh naon? Lamborghini. Di mah Pak gini-gini, kan gitu. Ya. Nah, jadi yang namanya kuda di sini adalah kendaraan-kendaraan. Ya, termasuk anu punya jet pribadi, punya kapal pesiar, terus punya naon Bu? Pesawat drone. Jadi kayak mau pada deh kagarut teh mau muntah pada deh mau kudu mau keresek naik drone teh dia langsung nepi nya panglikeun teh heula ya di drone ya. Akhirnya geus dijual Pak. Cek padadan teh moal make drone abdi mah rek nurutan Harry Potter make sapu saya make sapu kiber punya cek pateguh teh moal abdi mah rek siga megaloman we terbang aisur patatang teh moal abdi mah rek niluen jeung sabu film budak anu bisa robah-robah tenan Bu. Ibu pisannya Doraemon nya. Mari bagus general Bu. Mending Ipin Upin we punya. Nangkel lah pokoknya mah kamana wae milunya. Jadi kuda-kuda pilihan maksudnya di sini adalah kendaraan-kendaraan. Itu jadi kebanggaan Bu. Rata-rata jelema anu boga kendaraan dua jarang merekna sarua Bu. Jarang. Coba nu hiji kijang deui jarang. Kayak ku batu teh anak kijang unggul. Itu abdi mah nu hiji kijang nu hiji mencek. Ya. Ya gitu Bu ya. Aya ge nu hiji hileud kan gitu. Nah, berikutnya adalah setelahnya punya kuda-kuda kemudian juga punya binatang ternak. Binatang ternak dalam artian di sini peternakan atau binatang ternak yang kuda-kuda seperti di Garut kuda. Apa namanya domba-domba Garut aya nu harganya 50 juta, 60 juta satu ekor. Ya, nusok dipenciti dia mah 2 juta, Bu. Ya. Di ibingon ngibingna kelekna ka mana ketempoknya sing horeng aki-aki teh resep ngarora teh di ditu mah naon sok resep ningali domba. Tapi lain domba Bu di tempat teh nu ngangon domba. Ngodomana si neng-neng ngajar rete patgunya katengah kalapang memeh domana datang si neng bangkung bahkan gitunya aki-aki teh mencerong ditapal ku ini teh tukang melotot we siap balik kejo di imah kan gitu punya ya Bu ya lain gitu Bu patak sekali-kali atuh Bu lalajo ningali anu keur ngadu domba kan misalnya ngadu domba punya ya. Terus ada sawah dan ada ladang. Palega-lega sawah, palega-lega ladang. Munaina palega-lega kebon durian. Kan gitu. Saya kebon durian di itu. Saya sering selfie. Cerak di kebon durian batu. Kan gitu punya. Duriannya buahan beli di toko. Ya, kalian gantungkan dirinya foto. Kenapa cuma datanya hawan dia ya. Gantungkan tangkal durian. Ya, ketipu lah. Nah, dunia mah urusan tipu menipu. Jadi urusan dunia mah enteng Bu. Apa itu dunia? Tipu, menipu. Karena dunia itu semuanya juga adalah tipuan. Itu tipuan belaka. Kan gitu punya. Nah, Bu. Waspadalah dan cek Bang Haji punya. Karena itu tipuan dunia. Nah, tapi ada manusia yang tidak tertipu oleh sawah ladang, oleh istri cantik, oleh anak-anak, oleh kuda, oleh kendaraan, oleh perhiasan emas. Yaitu siapa mereka? Itu punya. Itulah mereka yang merindukan surga. Mudah-mudahan Ibu Bapak termasuk. Amin. Sing tarik Bu. Itu Bu ya. Yaitu yang berdoanya teh ya Tuhan kami sesungguhnya kami telah beriman. Jadi doa teh harus selalu ya Allah aku ini beriman selalu ya. Maka ampunilah segala dosaku dan peliharalah kami dari siksa neraka. Jadi ampuni dosa, pelihara dari neraka. Karena dosa itu pasti ada dan neraka itu pasti akan dilewati. Pasti Bu dilewati. Siapapun manusia pasti akan melewati neraka. Hanya masalahnya kecebur atau hente itu aja. Itulah yang dinamakan as-siratal mustaqim. Jadi ketika ada pengadilan akhirat nanti di bawah itu ada
api neraka. Di sini ada as-siratal mustaqim. Urang ngaliwat kadinya, nu nepi ka ditu asup surga, nu teu nepi kecemplung kana neraka. Nah, kira-kira ibu nepi moal? Nepi moal. Sing tarik atuh, Bu. Aduh, mana sih kanu sedih. Nepi, nepi, mana gitunya. Namun ditanya, ibu buka duit enggak? Nah kan gitu ya. Iya. Baik. Nah, jadi siapa mereka yang berdoa begitu? Ini yang paling penting, Bu. Untuk pedoman bagi kita. Siapa yang berdoa seperti itu? Yang berdoa ingin jauhkan dari api neraka dan ingin berdoanya itu dipelihara, ampuni dosanya, dan berdoanya itu kami telah beriman, menyatakan diri telah beriman, yaitu satu, orang yang sabar. Tapi apa, Bu, puncak kesabaran? Saum. Biasakan saum, Bu. Ya, meskipun saya jarang, saya ngajak. Ya, biasakan saum. Kenapa? Saum itu rahasianya banyak sekali, Bu. Orang yang sedang saum pasti yakin beriman. Karena apa? Tuh sasaha aya basohan keneh tapi bunga dahar sabab naon keur saum. Kan gitu. Artinya apa? Allah lah yang memberikan perisai. Jadi saum itu bisa jadi perisai. Kemudian yang jujur. Nah, ieu nu rada hese Bu ayeuna yang jelema jujur. Baheula aya gadis jujur nya. Teh Eti jeung Kang Maman nya. Ya, aya. Ayeuna mah teuing ka mana? Kang Maman geus gugur nya. Teh Etina teuing ka mana kabur beureun kawin deui nya. Kang Maman jeung Teh Eti gadis jujur. Aya Teh Ela jeung Kang Dede nya. Tapi duka, gadis jujur atau henteu Teh Elanya kita urusan Kang Dede ya. Kemudian yang tetap taat, yang qanitin, yang tetap taat itu yang selalu itu qanitin. Coba dina kunut naon Bu bacaanna? Allahumma dini biman wa afini biman wa tawallani biman wa barik li bima wa qina bi rahmatika sarroma padait. Nyaho artina? Syukur. Bapak Ibu lamun ngarti kana eta doa kunut, masya Allah nya, moal aya nu gedebul, moal aya nu omdo, moal aya nu omon-omon, moal aya nu menyembunyikan dari sesuatu yang seharusnya dia perlihatkan, moal aya nu korupsi, lamun jelema paham kana doa kunut ya. Tapi paum kan menteri agama ge dua asup penjara apal, tapi manehna poho, pasir poho korupsi. Tapi pohona lila lebih ka sabaraha tahun. Nu dikorupsina dana abadi umat jeung dana Al-Qur'an. Kapangalan gobloknya dan nu eta nu aya punya res Bu. Ibu apal teh Bu? Dan nu eta apal. Urang ngapal da pas kadinya papanggih. Keur ngaraji. Jadi dinya suka raji Bu di Cilote. Aya masjidna mewah, masjid lagi luar biasa. Jeung ieu mah tuh naonan meuli tempat wuduna jangkranna hiji cukup keur ngabangun dieu kabeh ya. Hanya upah nya. Kami keur ngabangun masjid karena sesuaitan ulah eta cenah. Pan ieu keran-keranna nu hijina 200.000. Nah eta ge nu 20.000 kitu naon dibarikeun keran nu 20.000. Padahal hargana ditulisna 200.000 usaha. Kudu ngagaweanana. Tapi ka kepala panjaranna ditewak. Nya gitunya. Bener itu kata tang apalin. Ya. Saha nu ditewak, saha nu dipindahkeun, saha nu dipecat kan gitu apal. Nya. Kudu apal Bapak pan eta tatangga urang. Nya. Kudu wau jeung tatangga teh didinya. Nu aya di jero panjara Sukamiskin teh tatangga Bu. Balaleunghar Bu. Ada ketua umum parpol, aya gubernur, aya wali kota, aya menteri. Jadi orang teh Bu, jangan rendah hati. Jangan rendah diri. Ya. Di Sukamiskin teh Bu, tatangana teh jelema jegur dungkul. Kan gara roblog Bu nya. Nyata asa korupsi. Disebutna koruptor. Padahal eta teh bangsat ya. Yaitu orang-orang yang taat, yang qanitin, yang maca kunut sih. Ya. Allahumma dini fi man hadait. Kan gitunya minta ke Allah. Ayo amin. Amin, amin gitu kan ya. Boleh jeung teu ngarti ge. Aing amin teh kudu ngarti. Nya nyebut amin teh ngarti jeung hayang. Ya. Kemudian yang menafkahkan hartanya di jalan Allah dan yang memohon ampun di waktu sahur. Bapak Ibu yang paling gampang di antara ini apa? Sabar, gampang teh?
gampang lah Bu, puasa we puasa. Kemudian yang jujur, gampang tuh Bu, gampang jujur. Tapi lamun salaki jujur ke pemajikan, gujur di rumah tangga Bu. Kemudian mun pemajikan jujur ke salaki, Kang, di bas bau baru bau tuh para rubuh pisan, ulah Bu ulah jujur. Kang mandi, tapi kamu bau, nggak begitu ngerti salaki ya lamun ditambah itu berarti untuk aku Bu, ditambah ini mah nggak seger we, mending ngaku ibu-ibunya. Kemudian yang tetap taat, asup tebu ya kan tetap taat. Kemudian yang menafkahkan harta di jalan Allah, alhamdulillah, osok sedekah, ya 1.000 2.000 mah, ya. Kemudian dan yang memohon ampun di waktu sahur, ini yang paling apa namanya, yang paling enteng kayaknya Bu. Memohon ampun di waktu sahur artinya sholat tahajud. Doanya apa Bu? Robbi adhilni mudkhala sidkin wa ahrijni muhroja sidkin waj'ali min ladunka sultanan nasira. Bagi Bapak Ibu yang punya penyakit, baik penyakit lahir ataupun penyakit batin, sholat subuh, sebut dirinya wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyabasaka rabbuka maqamam mahmuda. Pasti cager, asal yakin. Ya. Masalahnya udah mah yakin, nah leres gitu upami tahajud teh bakal cager, ya, yakin gente rek cager iraha. Ya. Sebab apa? Di akhir rangkaian ayat itu ada disebut wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin wala yazidud dolimin illa hasar. Lamun Bapak Ibu iman kemudian baca Quran dengan tartil dengan baik maka akan sehat. Ya. Jadi kuring lamun bukan suara teh kurang maca Quran Pak. Lain lo bating maca. Oh cerita jelema nu lo bating maca Quran sorana jadi kerebe. Ya, saya belum pernah Kiai Haji Muhammad Jeta terus naik ke panggung terus sorana kerebe, enggak pernah. Terus terus Bu, sabab ngajina terus-terusan. Beda jeung kuring kakara ngaji 2 kali karena rajaban speak sore. Lain heur teuing eta mah belegug nya. Eta mah ku sabab tara ngaji. Maksudnya, baik Bapak Ibu, yuk kita sama-sama syukuri bahwa hari ini sudah mendapatkan ilmu dari Allah Subhanahu wa taala melalui surat Ali Imran dari mulai ayat ke-12 sampai ayat ke-17. Silakan Bapak Ibu ulang-ulangi di rumah apa artinya yang tadi. Ada orang yang cinta dunia, tapi ada juga manusia yang merindukan akhirat. Yang merindukan akhirat adalah yang sabar, jujur, taat, kemudian menafkahkan di jalan Allah alias dermawan, dan memohon ampun di waktu sahur. Artinya resep udang peting. Ari pau masuk udang peting kadang-kadang miminang memajakan. Ya. Sabab naon? Sabab kasurna betah. Ya. Nah, ya sebut kasurna betah teh dalam bentuk betah mah pasti mau asare, Bu. Gitu Pak. Yuk kita syukuri dan kita akhiri dengan doa akhir majelis. Sebelumnya kita bacakan surat-surat pendek. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر Inna saniyaka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa anzala 'alaihim khairan ababil tarjihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfim ma'kul la ilaha
illallah al-malikul hamid la ilaha illallah al-malikul